أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цебесеб анкьилъ цӀалун букӀана Ибн ГӀатаил Сакандариясул ункъ-лъабабилеб хӀикмат, «سوابق الهمم لا تخرق أسوار الأقدار» абураб хӀикмат. Нилъеца цин кигӀан цӀакъ бахъаниги, кигӀан нилъ вортанхъаниги, БетӀергьанас къадар гьабураб жоялъул цин сур, гъодо сверун бугеб къед нилъеда биххизе кӀоларила. Ялъунани цинги доб жиндир цо рекӀелъ хасаб къуват Аллагьас лъурав чиясул гьелдагицин кӀоларила къадар гьабураб жоялдаса жо хисизабизе. Бер квешав чиясул бералъги цинги зарал гьабизе кӀоларила БетӀергьанасул къадар бугеб жоялъе гурони. Нилъер цинги гьаниса бугеб кӀвар бугеб жо букӀанаха. Нилъерго бажариялда, нилъерго гьунаралда мугъчӀвайги гьабичӀогун, цинги БетӀергьанасул къадаралда, гьесул къудраталда, ирадаталда мугъчӀвайги гьабун, БетӀергьанас тӀад лъураб цинги куцалда дуниялги данде бачун, динги данде бачун рукӀине. Гьаб гӀакъидалъул баб буго гьаб, нилъеца кинабниги жо Аллагьасдасан бихьизе ккей. ЛъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, гьеб бижунев чи БетӀергьан вукӀин. СубхӀанагьу ва тагӀала, гьес къадар гьабураб, цинги гьесул ирадат хурхараб жо гурони вилълъанхъунгутӀиги нилъеда лъазе ккола. Гьанже гьелъул продолжение гӀадаб буго хадусеб кӀиябго, гьаб хӀикматги жакъа цӀализегибги, иншаллагь рахӀман, хадусеб цӀализегибги. أرح نفسك من التدبير، فما قام به غيرك عنك لا تقم به أنت لنفسك. Гьаб цинги цо кӀвар бугеб гурони гьаниб жаниб хӀикматго гьечӀо, гьаб гьединасан кколаха. ХӀакъикъаталда, أرح نفسك من التدبير, дуцайила дурго нафсалъе рахӀат, отдых кьейила тадбир гьабиялдаса. Тадбирал гьаризе лъугьунгейилан мун, гьелъие отдых гьабейила дуца, дуе гӀоло цоги чияс гьабизе тӀаде босараб жо гьабизе мунго лъугьинчӀогун. Гьалъ мана кколаха БетӀергьанас гьабизе тӀаде босараб, гъос дуе кьезе босараб жоялъул ургъел гьабула, гьеб гӀуцӀцӀул вукӀинчӀогун, БетӀергьанас дуде тӀаде тӀамун тараб жо тӀубал вукӀин абураб магӀна. БетӀергьанас щиб тӀаде босун бугеб нилъее? بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Гьаб ракьалда тӀад щибниги рухӀ бугеб жо гьечӀила, гьелъие ризкъи кьезе Аллагьас тӀаде босун гурони. Щибаб жоялъул кӀалдиб ризкъи БетӀергьанас лъолила. Ва Муса гӀалайгьиссаламас абун бугила, дуца кидин кьолеб ризкъи? Цинги гъос абун бугила, цо гьаб гамачӀалда кьабин. Ва гамачӀалда кьабураб мехалъ, кӀудияб гамачӀ бихъунги бачӀун, жаниб батун бугила цо гьитӀинаб хӀапара, чӀагояб. Гъолъул кӀалдиги бугоанила гӀурччинаб цо харил гьитӀинаб кусок. Гъос абун буго, гьалелаха гьаб ганчӀила жаниб рухӀ бугеб хӀайванги, гьелъул кӀалдиб гӀурччинаб рухӀ бугеб херги, гьаб кибил гьаниб букӀараб? Гьадин кьолел БетӀергьанас кьезе къадар гьабураб ризкъи инсанасеги, хӀайваналъеги, бокьа рухӀ бугеб щиб жоялъеги. Гьес абулеб буго: «أرح نفسك من التدبير», дуцайила дурго нафсалъе рахӀат, эркенлъи кьейила тадбир гьабиялдаса. Гьалъул магӀна гьанже нилъер цебеги бицун букӀана гьабго магӀналъул цинги хӀикматалдасан, гьалъул магӀна нилъеда бичӀчӀизе бегьуларо, цинги кинабниги жого гьабичӀогун, кӀалдибе борта багӀаричинги абун, кӀалги гьакӀан регун рукӀин аб жо гуро гьаб бугеб. Гьалъул кӀиго батӀи магӀна буго гьалъул. Цо буго нилъер магӀишаталъул масъалада хурхараб. КӀиабилеб буго диналда хурхараб. Диналда хурхараб кинин абунани, масалалъ босун, дин гьабулев чиясе Аллагьас дин камилги гьабун бицун бахъинабун буго. ТӀадабги, цинги важибаталгиха гьаризе тӀадал, гьаризе нахъчӀварал мухӀарраматалги, хӀалалабги, хӀарамабги, суннатабги, карагьатабги, кинабго Аллагьас нилъее баян гьабун бицун тун буго. Гьанже мун гьебги гӀечӀогун батӀияб лъикӀлъи ургъизе лъугьунгейила. БетӀергьанас малъараб лъикӀлъи гьабун вукӀайила мун гьеб гӀолил дуе. Щай БетӀергьанас дуе гӀоло, инсанасе гӀоло кинабниги гьабизе кколеб щиб жо бицун малъун тун бугила, ай бидгӀа гьабугила дуца гьениб магӀна буго гьалъул цо магӀна. Гьанже гьадин магӀна хъван буго. МагӀнабасан цо магӀна кколеб, дуцаго жо ургъугейила, Аллагьас шаргӀалда бачӀараб жоги гьабун, гьелдасан пайда босейила. Цо магӀна. КӀиабилеб магӀна. Тадбир гьабуге, ай, дур букӀа таваккал Аллагьасде. Гьел таваккал кколаха макъам, жинда кинабниги жо БетӀергьанасдасан бугелъиги бихьун, гьес кьурабги босун, кьечӀелде сабурги гьабун вукӀин. Гьеб тӀадегӀанаб макъам кколаха таваккалалъул макъам. Лъабабилеб нилъер уровень. Нилъеца тадбир гьабугин абуралъ магӀна кколаро, масалалъ босун, цо цӀаги рекӀун харил гӀарахъ бухӀизе лъугьани, гьеб Аллагьас къадар гьабураб жо бугин, щиб хабилеб абун бухӀизабуги тучӀайнаб жо гуро гьаб. Ялъуни минал цӀа рекӀун михьани, гьа, щиб хабилеб Аллагьас дида тӀада тадбир лъун гьечӀелъул, ос кьелалъул жавабин абун гъоб сунабизе лъугьугин абураб жо гуро гьаб. Ракъун къечон лъимал ругонани, дида тадбир гьабугин аммугелъул, дица дун дарамазарги гьабиларо, гӀи-боцӀиги хьихьиларо, ахурги гьабиларо, инги абун вукӀайин абулеб жо гуро гьаб, гьеб нилъер макъам гуро. Гьалъул мурад буго, дуца планал строить гьаругила гъоза мугъчӀайги гьабун. Масалалъ босун, нилъеца гӀи-боцӀи хьихьулха. Дуца лъоло буго жаниб босун цо 10 васи, дуца гъолъухъ бачӀунеб хайирги гьанжеги рикӀкӀунеб буго, об хайир бачӀараб мехалъ гъолъухъ гьабизе бугоги гьанжего гӀуцӀулеб буго, гъолъул хайиралда гьабизе бугоги гӀуцӀулеб буго гьанжего. Гьеле тадбири. Гьеб гьабуги дуца. Щай дуда щиб лъалеб гъоб Аллагьас кин къадараб бугебали? Аллагьас дуе ризкъи кьезе тӀаде босун буго инсан. Дур кӀалдиб рухӀ бугеб заманалъ бетӀергьанас мун хьихьизе хьихьула, дур гъосда мугъчӀвай бугонани. Дуца тӀалаб гьабе тӀаса-масаго. Ижмалан, فأجملوا في الطلب инаб аварагас. Аллагьасул къадарги тӀубана, гьеб хъвалеб шакъиги бакъвана, хъвамахъана гьеб. Дуца тӀалаб тӀаса-масаго гьабе. Ай, гьалъ магӀна ккола, Аллагьас дуда тӀад лъураб гӀибадатги тун, гьелде заманги беччачӀогун, гьелъул босанлъиги гьабун, магӀишат гьорцӀул унгейил мун. Гьелъ магӀна бугеб. أرح نفسك من التدبير. Дуца дурго нафсалъе рахӀат кьейила тадбир гьабиялса, тадбиралъ магӀна гьадин гьабизе кколаха, гьадинан планалги лъун, ва планалъул лъугьунебги хӀасилги рикӀкӀун, ва бачӀар хайиралда гьабизе бугоги рикӀкӀун, гъодинан дуца гьабугейила гъоб. Че, гъолъ мун машгъул гьавулел Аллагьасиласа. Масалалъ босун, дур рекӀелъ кидаго рабитӀа гьабулел чиясул, масалалъ босун, гьал цинги тӀарикъаталда инкаралда ругел чагӀас абула, тӀарикъат гьабизе бегьуларила, тӀарикъат гуро, тӀарикъат гьелищ гъази, рабитӀа. РабитӀа гьабизе бегьуларила, гьеб бугел дуца устар цеве чӀезавураб мехалъ мун гъосила гӀалъи гьавулел чи кколелин абула гъозха. Гьанже нилъеца гъозуб гьеб нахъе гьабе, рабитӀа тела, бегьулареб жо гьабун тела нилъеца гьеб гьабилел рабитӀа. Устар цеве кихъ вачӀиневил авараги, гӀалайгьиссалату вассалам, устарзаб гуртӀизе бегьилищха? Тан нилъеца гьабичӀо гьеб. Гьанже дуца пикру гьабе, дур бетӀерал жаниб щал пикру букӀунели, къоялъ. Дур рабитӀа сунда букӀунеб? Дур бетӀерал жаниса гьеб дуниял камураб мехго букӀунищ? Дуниялалъ боцӀиялъ пикруялда букӀуна кидаго бетӀер. БукӀунарищха? Дуца рабитӀа гъолда гьабулеб бугоха. ТӀарикъаталъ абула, гьеб 24 сагӀатал жаниб, цо радал бакъанде 15 минутаги дуца гьел пикраби нахъе росун, цо лъикӀаб Аллагьасул лагъ аскӀове ватун къадар гьабун, мун аварагги валел аскӀов, асхӀабзабиги руго, гӀалайгьиссалам, ридвануллагьи ажмагӀин, устарзабиги руго, гьезда аскӀовего мун гьале хӀанчи, нужеда цеве дун гӀодокӀун вуго гӀадин, гьаб гьал киналниги гьалги ракӀарун, гьазда цеве гӀодокӀун вуго дун, цинги Аллагь рехсолев гьел ругеб бакӀалъ. Гьале гӀодокӀун гьаниб цеве дарс цӀалулги гӀадин, гьенир нуж ругеллъунги тун, диго дарс цӀалиха дица. Гьеб жо кколха рабитӀа. Гьеб гьабизе бегьуларел чагӀаца рабитӀа гьабула дуниялалдаги, рабитӀа гьабула боцӀиялдаги, рабитӀа гьабула руччабаздаги, рабитӀа гьабула лъималаздаги. Кинаб жоялда рабитӀа гьабула, эб бегьула, гӀицӀаб устарасда рабитӀа бегьуларо. Нилъеда гьаниб абулеб бугоха, дуца дурго гьеб рекӀелъ бугеб кинабниги пикру дуца буссинабейила тӀагӀат гьабиялде, гӀибадат гьабиялде. Даже магӀишат гьабулеб бугониги цин, магӀишат кколаха, Аллагьас тӀад лъураб нух тӀубал букӀиналъун гьабун гӀибадат ккола гьабги. Нилъеца цебеги сон букӀана, цо чи, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда, гӀолохъанчи радалго вахъун, ортахъилъ вукӀун вугила ва магӀишат яшавал хадуб. АсхӀабзабаз абунгила, ягъарин гьав чиясул гьаб гӀолохъанлъиги лебаллъиги къуватги, цо Аллагьасул нухаб цин гъазаваталъе букӀарани, кигӀан лъикӀаха мунчӀо. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав чи ватани, живгоги, хъизан-эбги, эбел-эменги гӀадамазда ккечӀого вукӀине, гьардиялъул басралъиялда ккечӀого вукӀине, гьединан гьелъие вортахъилев ватани, гьав чи Аллагьасул нухаб вугила. Амма гьав ватани, бечелъи щвезе, дуниялалъа кеп босизе, хазинаби гьаризе вортахъулев чи, гьеб малъи вугилаха мекъаб шайтӀаналъ нухалда вугев чи. Гьелъ абулеб буго: «أرح نفسك من التدبير». Дуца дурго нафсалъе рахӀат кьейила тадбир гьабиялдаса. Гьанже щиб кколеб тадбир? ГӀараб мацӀалда тадбир кколаха: «النظر في الأمور وأواخرها». Ай, цо жоялъул последствиябазул пикру гьаби ккола гӀараб мацӀалда лугъаталъул гьабуни тадбир. Ай, дица гьаб жо гьабуни, гьалъул щибдай ккелайин абун, гьалъул пикру гьаби. Имам Шамилица абун бугила: «Кто думает о последствиях, тот не храбрец», намуха. Гъоб мекъса бичӀчӀула цо-цоязда. Гъоб уругин абулеб гуро гъоб. Щиб ккелали урузе ккола, щай дуца гьабулеб жоялъул ахир лъачӀунани. Гъолъул мекъса шаргӀалъ бегьулареб хӀарамаб ахир батани, дур мекъса букӀинарищ? Гъолъул магӀна бугоха, уже рагъ байбихьун хавсала. ВахӀ, дунцин гьанив чӀванани, дир лъимал бесда хутӀила, лъади къоро хутӀила, боцӀи чагӀи щолел, амма гьанчи пикру гьабигил дуца. Гъоб буго гъолъул магӀна. А так бокьараб иш гьабилел цебе пикру гьабизе ккола гъолъул гьалъул хӀасил щиб биккилали. ИстилахӀалда, تقدير شؤون يكون عليها في المستقبل بما يخاف أو يرجى بالحكم لا بالتفويض. Тадбир кколила, дуца цо жал рукӀуна, масалалъ босун, дица гьаб хӀанчи гьаб гьабуни, гьалъул хӀасил гьаб ккела, гьелъун дие гьаб тӀаде бачӀина, гьаб хайир буго, гьаб зарал буго инги абун, дуца план гӀурцӀи букӀунесеб заманалда, цинги гьедин букӀунин абун, Аллагьасде тӀамун гуребха. Аллагьасде тӀамунани, гьеб батӀияб жо буго. Нилъеца Аллагьасде, нилъеца гьабулеб букӀина, мугъчӀвай Аллагьасде букӀина, гьеб буго нилъеца тӀалаб гьабулеб жо. Тафвид, мугъчӀвай Аллагьасде бугонани, гьеб какараб букӀунаро. Дур гъолда бажариялдаги дуца гьабухъа битӀанхъилин абураб жоялда мугъчӀвайги гьабун, тадбир гӀурцӀи буго, гьас гьабугин абулеб буго жо. فإن كان مع تفويض, цинги гьеб батани дуца гьабула, тадбир гӀурцӀул батани дуца гьеб Аллагьасде мугъчӀвайги гьабун. Дица гьабила, гьабейин абун бугелъул, гьелъул хӀасил гьабулев чи БетӀергьан Аллагь вуго, кьунани босила, кьечӀони Аллагьасда рецц кинабниги хӀалалъулъ. Гьедин вугони мун. Гьеб кколаха бацӀцӀадаб лъикӀаб ниятан Аллагь гьелде. أو طبيعي батани فشهوة، أو دنيوي فأمنية. Ай, дуца дуниялалъул гьарулел жал ккола кколал. Ахираталъул жалалъе дуца тадбир гьаби, гьеб жо ккола бацӀцӀадаб ният. Гьес дуца абила, масалалъ босун, Аллагьас хъумал гьанир Ражаб моцӀ байи кармалъ, дица хотя бы 10 гӀекӀал ккела гьес гьелъулин абураб жо дуца дуе къадар гьабула, гурищха? 10 кӀал кколел цояс авуна, моцӀалъ кколел цогияс авуна. Гьеб жо буго лъикӀаб ният. Гьабуни кири щолеб, гьабичӀони кири щолеб. ГьабичӀун хутӀанихъа, бажаричӀогун. Дуниялалъул жалазул дуца гъодинаб тадбир гьарунан. Дица ла бусбеги хьихьила, гьелъул щиб хадуб къозарухъ дие бачӀина. Цинги инам Аллагьас кьунанин абунани, цинги гьебги буго дур кколал. Щай дус дуниял халдулъ гьабулеб бугеб бербалагьи. Ккол халда чи вукӀинаха мун. Амма Аллагьасде тӀамун бугонани гьеб, цинги тадбир ккеларо. Аллагьас аммуха: «أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى». Нилъец гӀадищ гьабулеб буго, масала, нилъец къадар гьабулаха дуниялалъул рокъоб, масала, дир ахӀанчи цо уже 50-лъе дун вахъун вугони, дица магӀишат гӀуцӀула 100 сон баялъул къадарги гьабун. Дир жо 50 сонги бугин цебе, цинги гьеб заманалда кваназе кколин, некъезе кколин абун, дица гъоб 100 сон къадар гьабула. Базе букӀинха. Гъолда рекъон гӀуцӀу кколалги, планал, гьел жо кколаха умниятал. Ай, дуца мун ккола хьул халат. Хьул халат гьеб буго мунагьазул бетӀер. Амма цинги дун жакъа хваниги, 100 сонца хваниги, дида Аллагьас тӀалъун бугелъулха тӀагӀат-гӀибадат гьабизеги, гьедин тӀалъун бугелъулха дида дунгоги дир хъизан-лъимал хьихьизеги, дица гьеб жо гьабилаха вугоан къоялъ. ЧӀаго хутӀани, хутӀан заманалъха. Хварамалъ щибал гьагъадинаб куцалда гьаби батӀияб жо буго. ХӀасил гьалъ магӀна буго, нилъеца гьабулеб жоялда мугъчӀвайги гьабун, гьаб гьадин лъугьине бугин къадарги гьабун, дуца гъоб гьабиялда дуго муго машгъул гьави. Масалалъе босун, дуца дуего план гӀуцӀани, ва план гьабулагун мун цоги жоялда регӀуларелъул. ТӀагӀаталда регӀуларо, диналда регӀуларо. Гьанчи хӀасил кколеб буго, тадбир лъабго тӀе букӀунеб буго. Цо букӀунеб буго, فاقتضى كلامه أن التدبير على ثلاثة أقسام. قسم مذموم, цо буго какараб тадбир, гьас гьабугинилъи тӀабулеб бугеб. КӀиабилеб буго гьабизе кколеб тадбир. Лъабабилеб буго гьабизе хӀалалаб тадбир. Какараб тадбир щиб кколеб гьеб? فهو الذي يصحبه الجزم والتصميم. Гьеле цадахъ чӀван къотӀараб дур, цинги чӀван къотӀи бугони, гьадин лъугьине бугин абураб, дуца дуего гьабураб решение бугони. Ай, дица гьаб жо гьабила, гьелъул хӀасилги гьаб ккела, гьанчи гьаб жо хӀасил ккезегӀан гъолда тӀад ургъулаги хӀалтӀулги вукӀин мун цоги щуго кӀочон тун. Дуниялалъул букӀа, ахираталъул букӀа, даже ахираталъулгицин дуца цинги точно хӀалахъе метер гьабизе бугеб, как базе букӀа дуца, кӀал кквезе буго душиб лъалеб, мухӀкангоха. Банигицин гъолъул кири щвезе душиб лъалеб. Дуца къадар гьабулеб буго, дица гьаб кӀалги кквела, дие гьалъул кириги гьаб щвела. Дуца щиб гьалъул кири щвелебищали? Цо гъибат гьабуна дуца кӀал кколев чияс, цоясда бугьтан лъуна, цинги къваригӀел рагӀи нахъасна абуна, чияда зулму гьабуна, хвана гуро кӀалалъул кири гӀадада. Гьелъ, дуца гьабулеб тӀагӀаталъулги кири щвеялда дур мугъчӀвай букӀунги Аллагьасул рахӀматалда букӀун мугъчӀвай. Гьаб кинабниги сордилеб буго, гьаб гьалъул рахӀат сорилеб буго, нилъер мугъчӀвай, нилъерго хӀавлалде, бажариялдеги, нилъерго къуваталде гурехъа букӀин кколеб, дуниял жаниб букӀа, ахиратал жаниб букӀа, гӀицӀго Аллагьасул фадлу, гьесул цӀобалде, гьесул хӀавлу-къуваталде. Гьелъица ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абуларищха гьеб магӀналда? Щибниги нилъер мунагьал тезеги гьечӀо къуват, тӀагӀат гьабизеги гьечӀо къуват, Аллагьас кьун гурони. Мунагьалдасан нилъ нахъе чӀолего Аллагь вуго, тӀагӀат гьабизе къуват кьолего Аллагь вуго, нилъер хӀавлу-къуват гьечӀо, Гьелъул магӀна кколароха, дида кӀоларелъул дица щиб гьабилин букӀинаро, магӀна гурелъул буго, гьелъул магӀна буго дуца цо мунагь гьабичӀого мун ворчӀани, дуца мунагь танани, дуда гьеб бихьа Аллагьасул цӀоблъун. Аллагьас кьун дуе къуват мунагь тезе. Дуца гуро тараб гьеб, дур гьунар гуро гьеб, БетӀергьанас кьун букӀани дуда тезе кӀолароан. Дуца цо тӀагӀат гьабуни, рецц-шукру Аллагьасе гьабе, гъос дуе кьун буго къуват тӀагӀат гьабизе. Щай нилъ гьадал чанги чагӀи рукӀуна, хӀанчи нилъ машкӀидалъур руго, цогиял чанги квешаб балъги рукӀуна, гьадал рукӀунарищха? Дол доре ара гӀадин нилъги унгутӀизе кканани, гъоб нилъее лъица кьураб нигӀмат? Аллагьас гурищха? Гьелъие диналда жанигицин мугъчӀвай Аллагьасда букӀа, гьелъие цавулеб жо букӀунге. Гъоб даже абулеб буго, динияб амругицин дуца дурго хьвадиялдаги, дурго къуваталда мугъчӀвайги гьабун, дица гьабги гьабила, гьабичӀунги теларин абун вукӀинги Аллагьасул рахъалъан адаб тей кколила. Ще, дуда щиб лъалеб Аллагьас дуе гъоб жо къадар гьабунгищали? Гурищха? Гьелъ Аллагьас къадар гьабураб жо гурин лъунарелъиги бихьун, цинги тӀасамасего тӀалабги гьабун, дуниялги гьабила, кутакалда кӀвар бахъун ахиратги гьабила. Гьаниго, цинги, гьале тӀаде гӀажал щварав чияс гьадинха, ахирисеб хӀухьел цӀалев чияс гьадин гьабила. إذ ما قام به الحي القيوم عنك لا تقوم به أنت عن نفسك. Дуда дурго амралда тадбир гьабун бажаруларо. Щай къасамун кьижун ккезе ккани, чанги чи вукӀуна, кьижизе кӀоларо букӀунари. Сордо райна гиргидул инсан. Духъ дур иш кодоб букӀарани, мун гиргизе вукӀарави, хъухъан кьижилан. Чанги чи вукӀуна, кьижизе кӀоларев. Дур макьу кодоб чи вуго мун. Масала, цо гьури сорани чиясул чокон жани, гьав жо къватӀиб бачӀинабизесе кӀоли, чек кьвагьизегӀанги кӀолар, Аллагьас кьола сигъ доб нигӀматха. Гьеб жо гьелъ магӀна бугоха, дур гьабулеб щиб жо букӀа, БетӀергьанасул гъос кьуралъун. Дуда кӀоларо дурго амрабазда тадбир гьабизе лъугьаниги, гьабизе кӀоларо дуда гьеб. Гьелъ кӀоларо жо хадур лъугьунги мун. КӀоларо жо хадур лъугьун заман хвезабичӀогун, дуда тӀадкъараб тӀагӀатги гьабун, тӀадкъараб куцалда цинги тӀасамасего магӀишаталъул уралги мукӀа. Жай дуца цо планал гӀуцӀараб мехалъ, ва планалда рекъон билълъанхъичӀони, дур настроение хола, дур ракӀ къвакъвала, гьаризе рукӀарал планал хӀорги хутӀула, гьелцинги гъубби захӀмалъи букӀуна ва гьелъул кидаго уралги букӀуна. وتعقبه الهموم والأكدار. Гъода хадуб кидаго букӀун уралги, цинги гъолъул цинги гъодалъун дуй стрессги, гъолъул цинги гьабул гъода холел заманги, рабитӀа гьабулеб мехалъ дуца устарасда рабитӀа гьабулев вукӀун мун, цинги вас ракӀги дур Аллагьасда букӀин ккола, цинги устаралъ угилъун тун ракӀ Аллагьасда букӀине мун. Дур рекӀелъ букӀун вас, цере чӀун дур рукӀун доб бокьги, бокьи жанир ругел бусбиги, рекӀелъги дур букӀуна гъозул бугеб хайир, зарал, цинги гьалъул ургъел гьагъалда букӀуна нилъ. Ялъун цере мотӀрогъо чӀун букӀуна, ялъун КамАЗ чӀун букӀуна, ракӀ гъодахъ бухьун букӀуна. Гьедин букӀунила дур аслияб кӀварлъун гъоб бугеб мехалъ. Валлагь, БетӀергьанас кьураб дие щолеха, бажарани щочӀун щиб хабилеб бугев вугонани, тӀасамасего гьавула, дур пикру Аллагьасда бусинарищха. Гьелцинги абулеб буго цо кӀудияв гӀарифунав чияс: «من ترك التدبير فهو في راحة». Тадбир гьабуларев чи, гьев рахӀаталда вугев вугилев. Гьаб тадбир абураб жо цогидалъ бичӀчӀизе ккола нилъеда, гьалъул магӀна кколаро. Цинги цо ямашго тӀатӀа вакӀинаб жо гуро гьаб тадбир, гьалъул магӀна буго, дуца планалги гӀуцӀун, гьаб планазул ургъелалда, гьагъалъул цинги щибаб жоялъул пикруялда, дица гьабураб инсуго гьабулги хӀисабалда, гъода хадуги лъугьун гъолъул заман хвезаб гьеб буго, гьас абулеб жо, какараб жо. Даже Абу ХӀанифа Шафигьияс абулеб буго, къаддасаллагьу сирругьу, дуца дуего жо тӀаса бищуге. ТӀаса жо бищуге дуца, Аллагьас кьуралда разилъун вукӀа. Дуца тӀаса бище, тӀаса бищунгутӀи. Ай, мун тӀад хӀалтӀе, дуца жо тӀаса бищичӀогун, Аллагьас кьуралда разилъун вукӀунеб куцалда вукӀине тӀад хӀаракат бахъе дуца. Щай, дуца тӀаса бищараб жо, чанги жо букӀин бегьула чияс тӀаса бищараб, гъосие квешаб, зарал жаниб бугеб. Чанги жо букӀуна чиясе гъоса зарал бугин ккараб, жаниб хайир бугеб. Масалалъе босун, Хизриги Мусаги къисалда, гӀалайгьимассалам, гъоб гама Хизрица бахӀизабуна. Гьаб бахӀиял жаниб гӀадамаз бихьулеб зарал букӀана, бунчӀищ гъозие. Амма гъозда лъалареб хайирги букӀана хъван жаниб. Гьагъадин релълъун нилъеда инсан цо вас гьавураб мехалъ инсан вохула, кутакалда вохула инсан вас гьавунани, гьавичӀони яс гьавурав чи ракӀ къварилъун вукӀуна вас гьечӀин абун. Гъоса щиб лъалеб, вас гьавураб мехалъ гъос жив кив вачин вугели? Чанги чи лъималаца муридзаби тӀарикъатги тун вагьабиялъун гьаруна. Эмен, васас. Вас вагьабиялъун, гъосинги эменги вагьабиялъун гьавун. Гьедин случай гӀемер рукӀана. Гьелъ, нилъее цо жо лъикӀаб ккараб жо жаниб зарал букӀинарес буго. Нилъее рихараб жо жаниб хайирги букӀине буго. Гьелъ нилъеца гьаб кинабго Аллагьас кьуралда разилъун гьавуниги мачин кколила. Гьаб буха цо. ХӀасил, гьаб тӀоцебесеб къисму ккола, какараб къисму ккола гьаб тадбиралъул, нилъеца цинги нилъего магӀишаталъе букӀа, цинги гӀумруялъе букӀа, планги гӀурцӀун, гьеб планалдаги машгъуллъун дин кӀочен какараб буго. Амма цогидаб повторять гьабулеб буго, гьалъ магӀна кколаро, Минал цӀай рекӀун бихьани, гъоб бухӀизе, гъобги тун балагьун чӀей гуро гьаб бугеб. Гъоб сунебизе лъугьин тадбир кколаро, гьеб буго дос гьарат Аллагь ружо. Ятуни, Аллагьас диде тадбир гьабугин абугинги абун, ракъоц хола, хъизан-лъималги тун, тукадеги инчӀого базар гьабизе, базаралде учаризеги инчӀогон, гъоркье боцӀиги хьихьичӀогон, ахиралъ хурги, ахурги гьабичӀогон вукӀайин абизе гуро гьаб. Гьебги гьабизе ккола, щай гъобги Аллагьас тӀад лъураб жо бугелъул. Гьалъ магӀна буго, цебе абун букӀаралда рекъон, щибаб жоялъ бихьизабураб заманги буго, бакӀги буго, къадарги буго. Аллагьас мугъчӀайги гьабун гьабе дуниялги, Аллагьас мугъчӀай гьабун гьабе ахиратги, Аллагьас кьуралдаги разилъе, кьечӀелдаса шукру, гъолдаги разилъе, кьуралъе шукру гьабе, кьечӀелдаги цинги Аллагьас рецц гьабе, щай дуе гьеле жинда квешлъи букӀин бегьулелъул. Цоги гьеб буго бакӀалъ абун телин, аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, дир умматалъ ругел гӀадамал, эзие бечелъи гурин бегьуларел. Мискинлъи бегьуларел щай ругел жиндир умматалъул. Щай мискинлъани гъол, гъоб хӀехьезе кӀвечӀогун, куфрулъ ккезарас бугел гъол. Цогиял ругела жидай бечелъи бегьуларел мискинлъи гурони. Щай кодоб гӀарац щвараб мехалъ, цинги квешащинал хьвадизеги гьабун, хъахӀбалъиги гьабун, толиялъарги гьабун, квешлъиялда ин вачин бегьулев бечелъиялъ. Гьелъ Аллагьас кьолел чиясе гъосда рекъараб, гъосда гъоб квеш бугин кканиги. Цинги лъеца цере планалъеги лъезе, планалъе кколеб дунял жаниб хьул халалъи. Дуе щиб гьел дуе кигӀан заман хутӀун бугели. Гьанчи нилъеца шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб тадбир щиб? Гьеб буго тадбиру ма куллифта бигьи минал важибати. Дуда Аллагьас тӀад лъурал тӀадал жалазе тадбир гьабе. Ай, гъол рилълъанхъизари. Ва ма нудибта илайгьи минат тӀагӀати. Дуда Аллагьас тӀад гьарурал рукӀа, гьаризе лъикӀалин абурал рукӀа тӀагӀатал, гьезул тадбир гьабе, гьезде машгъуллъи. МагӀа тафвидил машиати ва назари илал къудрати. Гьелда жанибеги дур мугъчӀайги Аллагьасде букӀина эсул бокьиялде, балагьиги букӀина эсул хӀалкӀиялде. Дуца абулеб бихьиларо гьеб. Ва гьаза юсамма ан-нията салихӀата. Гьаб кколаха, дуца лъикӀаб ният гьабе буго гьаб жо. Ай, дуца абулеб буго, дица ШагӀбан моцӀалъ, Ражаб, ШагӀбан моцӀ тӀад щвараб мехалъ, 15 къо ккола гъолъул. Аллагьас хъваматани, Аллагьас кьунани, къуватги кьунани, хӀалуги кьунани, ниятги кьунани. Гьединго жамагӀатаб как базе мех щолел, дуца какие щваран хӀадурлъил мун. Мун дове щолел щиб лъалеб, лъаларо, хвезги вел мун. Киниги дуца тӀалаб буго шаргӀалъ жамагӀатаб какде ине. Гъолде хӀадурлъил мун. Дуда шаргӀалъ тӀалаб гьабун дур хъизан-лъимал хьихьизе, хӀалал магӀишат гьабизе. Гьеб гьабил дуца. Гъолда мугъчӀвай гьабун гуреб, Аллагьас мугъчӀвай гьабун. Кьунани вохун, шукру гьабун, кьечӀони сабру гьабун. Ниятул муъмини хайру мин гӀамалихи. Инсанасул ният лъикӀаб буго гьесул гӀамалалдаса. Ай, дуца, гьалъ магӀна кколароха, ният гьабун гьабичӀун чӀайин аб жо гуро гьаб бугеб. Гьалъ магӀна буго, дуда цо жо гьабизе ракӀалда букӀана. Дуца ният гьабуна метер Ражабалъ кӀал кквезе къаси, ният гьабулеб буго дуца метер кӀал кквезе гури. Гьанчи метералде тӀаде унти бачӀана дуда, гьаб кӀал кквезе кӀвечӀо дуда, яги сапаралъ ин ккана. Гурищха, яги бокьараб гӀиллаялъ дуда гьаб кӀал кквезе бажаричӀо. Ният гьабун букӀана кӀал кквезе гури, дуе кӀалалъ кири щвана. Гьанчи дуца кӀал ккун букӀарани, мисалалъе босун гури, кӀал ккун букӀарани, доб ният, гӀамалалъа ният кин лъикӀаб букӀанил бицунеб буго. Дуца ният гьабуна кӀал кквезе, кквечӀун хутӀана цо гӀилла, шаргӀияб гӀиллаялъун, дуе кири щвана. Дуца кӀал ккуна, кӀалги ккун гьабуна гъибат, бугьтан, гьереси мацӀ, цинги къваригӀел жо бицун заман цо къоялъ мун, гьелда ан дур цо къо. Дуе гьелъул пайда щиб ккараб? Расги щвечӀо. Гьеле гъоб дур гьаб ладинаб гӀадада хвараб гӀамалалса доб ният лъикӀаб букӀана. Амма ният ккеб бугони, лъикӀ гӀамалги бугони, кӀиго букӀинарищха кири? Ниятул маръи хайру мин гӀамалихи. Инсанасул гӀамалалсаги ният лъикӀаб букӀунила. Ай, ният гьос гьабураб жо, бацӀцӀад голда тӀубазе ресаб буго, гӀамал гьабулеб мехалъ гӀадад хвезеги ресаб буго. Амма кӀиябго цадахъ бугони, кӀиябго лъикӀаб буго. Гьединго абулеб буго, гьамму гӀабди, иза гьамма гӀабди бихӀасанатин фалам ягӀмалгьа, цинги кутибат лагьу хӀасанатан камилатан, яги хӀасанатун камилатун. Аллагьас абулеб буго, яги катабту лагьу хӀасанатан камилатан. Гьаб лъабго тӀеб къайдал цӀализе белани гьаб. Щив чи вугониги, цо лъикӀаб жо гьабизе къасд гьабун, гьабизеги бажаричӀогун, дица гьесие гьелъухъ хъвала цо лъикӀ гьабуралъун. Ва гьаза мафгьуму къавли шайхи, фама къама бигьи гъайрука, абураб рагӀиялъ мурад гьаб буго. Ай, Аллагьас жиб гьабизе тӀаде босараб жо дуца гьабуге. Аллагьас дуе ризкъи кьезе тӀаде босун буго, дуца гьеб Аллагьас кьураб ризкъи босун чӀамун, дуца тадбир гьабичӀогун. Щай, гъос, нилъеда Аллагьас абун гьечӀогури, дица дуе гӀоло как, гӀибадат, дур гӀибадат тӀаса дица тӀаде босун бугин абун гьечӀо Аллагьас. Бугищ? Аллагьас нилъеда абун буго, тӀаде босун буго дица ризкъи кьезе. Аллагьас тӀаде босараб ризкъи кьей, гьелдеги божичӀогун гьеб гьабун, Аллагьас нилъеда тӀамун тараб тӀагӀат гӀадада хвезабун ругони, гьеб ккола гӀаксалда хӀалтӀи. ТӀагӀат буго нилъеда Аллагьас тӀамун тараб жо, Ризкъи буго Аллагьас тӀаде босараб жо. Аллагьас гьелъе тавфикъ кьеги, цинги вас тадбир щвел гьезе. Гьанже хӀасил абунани ханчи, хӀасил щиб кколеб? Тадбиралъул беццараб кинаб, какараб кинаб? فائدة: اعلم أن الأشياء إنما تذم وتمدح بما تؤدي إليه. Ол бокьараб жо беццула, какула, элъ нилъ рачунеб бакӀ хал гьабун, олъ мусунде вачунеб гьелда хал гьабун, лъикӀалде вачунеб бугони беццараб буго, квешалде вачунеб бугони какараб буго. فالتدبير المذموم, какараб тадбир гьанчи, гьелъ дас гьабугин абуги тадбир, ما شغلك عن الله وعطلك عن القيام بخدمة الله وصدك عن معاملة الله. Какараб нилъеда гьабугин абулеб тадбир бугила, мун элъ Аллагьасдаса машгъул гьавулеб, эс тӀад лъурал хӀакъал тӀурадалдаса мун нахъ чӀвалеб, БетӀергьанасулгун мугӀамала гьабиялдасан, эсие тӀагӀат гьабиялдасан мун нахъ чӀвалеб тадбир бугила какараб жо. Ай, дуниял гӀуцӀугун Аллагь кӀочон тей. Цинги вас гъолда магӀишат гьабулагун дин рехун тей. РекӀелъ букӀа гъоб, черхалъ букӀа гъоб. ХӀатта дуца как банигицин, как баниб мехалъ мун ва магӀишат ургъел вугунани, гьелъги мун Аллагьасдаса нахъе чӀвана. Щайгурелъул, какилъ инсан вукӀин ккола кин? ХӀузуралда. Аллагьасе балагьун какгун. Как бала черхалъ букӀаниги щиб, ракӀ дур дуниялда хурхун бугунани, тадбиралда бугунани, нилъеца абулеб тадбиралъ мун Аллагьасдаса машгъул гьавуна, гьеб какараб буго. والتدبير المحمود, беццараб тадбир гьанчи, هو الذي يؤديك إلى القرب من الله. Мун Аллагьасде гӀагар гьабулеб жо ккола лъикӀаб тадбир. ويوصلك إلى مرضاة الله. Гьединго мун Аллагьасул разилъалдаги вачунев гьеб буго. Гьелцинги нилъер тадбир букӀин ккола, нилъ Аллагьасде рачунеб, Аллагьасде гӀагар гьарулеб, гьесие бокьулеб жо нилъ рачунеб. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги тадбир гьабизе, цин БетӀергьан разияб. Тадбир гьабизе Аллагь разилъалда рачунеб. Тадбир гьабуларо вугоин абун, цинги БетӀергьанас тӀад лъураб жоги рехун тун рукӀинеги нилъ гьелищха. Аллагьас тавфикъ кьеги лъикӀаб лъикӀаблъун бихьизе, гьебги гьабизе, квешаб квешаблъун бихьизе, гьебги тезе. Аллагьас нилъее кьеги гьесде таваккалги, цинги таваккалалда рекъон гьесие тӀагӀатги гьабизе, тӀад лъураб амру тӀубан магӀишат щвеги гьабизе, Аллагьги рехсезе, цинги вас ахираталъе къачӀазе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.